Luaak Kuɔth bakɛ la lär. Kɛ ɣöö Nuääri kɔn wäkɛ luaak Kuɔth. Mi tëë mi ci jiäk luaak ji̱thɛ. Ba lar ɛ ɣöö cu no̱o̱ŋ ro̱l Nuäärä. Mi tëë mi jiäk luaak Ŋundɛɛŋ cu no̱o̱ŋ Nuäär. Mi tëë mi jiäk luaak Mamɛt cu no̱o̱ŋ Nuäär. Tɔ̱ kɔn ŋa cuɔ̱ŋ kɔn diaal. Ala wä correction. Ci wä ji̱thɛ ba wä juɔc tëë nɛy ti ci wä gɔ̱a̱r gal luaak buɔ̱m pal. Ti diaal jiäkä kä Facebook. Cä ben kä la video pan kä diɔ̱k kɛ duŋ gal luaak buɔ̱m lɔcdä waŋ ŋa̱c. But kɛ ɣöö ca pith ɛ guic ɛn ciɛn gɔn kacä. Wec ki̱i̱r ɛmɛ ciɛn ɛ kɔk kɛ tuar a kuɔt dak kuɔt ni thi̱n ca nööŋ kɛ jɛpɛ bä na kulɛ ben pɛl. I̱ kɛ ɣöö ba kulɛ cɔl panan panan ɛnɔ ciɛn ɛ kɔk ɛ yio̱w raan. Ɛ ɣöö ca dak wec ki̱i̱r ji̱ la̱tdɛ ca kɛ rɛy nath kɛ ɣöö bä bɛ la̱t ɛn raan bɛ lɔcdɛ tɛth kɛ ɣä. Ban mi da̱k kɛ wec thilɛ gɔ̱a̱p ɛ tuar thi̱n. Ala ciɛn jiath. Ŋa̱cɛ puɔ̱c, ŋa̱cɛ buar, ŋa̱cɛ da̱ŋ, ŋa̱cɛ lia̱a̱, ŋa̱cɛ buɔth, ŋa̱cɛ ko̱r. Ala ɣän mi ci rɔ riɔ̱k wi̱c bä riet thi̱n mi tëë nɛy ti ci rɔ kɔk wi̱c kɛ tuaarä kiɛn. I'm not one of them. Kɛ gua̱a̱r dɔɔŋ kɛn, gua̱a̱r dɔɔŋ ni kɛn tëë ruec. Ɛ kɛn la lar nɛmɛ is ɛk. Ɛn diɛl kä Nathir ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Bä riet thi̱n kɛ ta̱a̱ cɔw mi wut cieŋ lieth mi doctor mi te PhD. Luɔt PhD kä ba la na luɔt pa tɔɔrä ba la na duany maac ba luɔt la na mi ci kɛn ti thil lɔk kɛn ti rɛy wec kɛn diaal. Bi ram min go̱o̱r la̱t. Gatluak Bum Pal ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Thil ram bi thap kɛ mi lätdɛ. Mi ca juc ɛ bɛr gɛmɛ ca juc ni juec kɛ ni kɔn mɛn. Ko̱ mi tɛr Gatluak ɛ mi kɛn ran ɛ ŋa̱c ji̱ dunan kɔn diaal. Dunan kɔn diaal kɛ ɣöö Gambɛl nɔmɔ jɛ la South Sudan ɔ. Ethiopia. Gɔ̱a̱r kɔn diaal kɔn gaat na ci kɛn gɔ̱a̱r jalap bik ben gɔ̱a̱r kä Ethiopia. Kɛn gɔ̱a̱r kɔn diaal tëë wal. Kɛ ɣöö pen kɛ kɔn gɔ̱a̱r jalap. Bi kɔn gɔ̱a̱r mi ji̱ kä Ethiopia mi ci kɔn lɛ la ɣɔn bɛr i̱ ba lar kɛ gua̱n tɛɛrɛ ni ɛ ŋak dhɔran la ci kɔn diaal bia ŋa̱c ɛ ɣöö kɔn diaal waŋ kɔn. Banɛ ja̱l kɛ waŋ wädan kut ji̱thɛ. Gatluak gak ni duŋ nath. Kɛnɛ lätdɛ ni in tuɛth Ethiopia ko ba Ethiopia ba cɔl country mi tɛth lɔc nɛn a diaal thi̱n. Mɛ wec nath banɛ mɛ cuɔ lɔc nɛn diaal bɛ tɛth rɛydɛ. Ɛn raan ba ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ thi̱n banɛ kulɛ cɔl wec nath mi ci kɔn cuŋ woc. I̱ ŋak i̱ mɛ latdɛ mɛ ci cuɔ̱ɔ̱ŋ kä ca kɔn daap wi̱c dath min ci kɔn lo̱k wec nath ci kɔn lo̱k wec ki̱i̱r. Ala banɛ kɛ bä däŋ mɛ gual. Ciɛ mɛ da̱k ɛn dhɔran jɛ ram ɛ jalɛ thil ram tɛ gɔl kɔn. Jɛ ram ɛ kärɔ̱. Ala ɣän ba ji̱n gat kui̱rɛ jiök ni yɛn cä kɔn cuɔ̱ŋ ji̱ cieŋ i̱ kä ŋuɔ̱t ɛ raandu. Kä min ci lɛl man nuääri diaal, man nuääri diaal jɛn kulok ji̱ Pan Gak. Mi la wi̱i̱ bi naak kä Pan Gak nɛy rɔ kä Pan Gak ci ji̱ luaak Kuɔth. Wänä nɛy ti cual naath kä Pan Gak. Pan Gak a gua̱a̱th ŋuɔ̱t naath ci gua̱a̱th ŋuɔ̱t luaak Kuɔth. Ko̱mi wi̱i̱ go̱r gua̱a̱th ŋuɔ̱t luaak Kuɔth i̱ kɛn naŋ kä Pan Gak ci nɛy Mamɛt ci kɛn ben. Christianity. That mean ci go̱r jiɛn nuäär kɛɛliw. Ɛn luaak Kuɔth ba, ɛn religion ba corrected. Nɛ Ŋundɛŋ mi kɛn ji̱ pal kɛn ɛ pal dɔ̱diɛn bakɛ jiök i̱ te yɛn wec nath. Ŋundɛŋ mi Kuoth ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdun nɔmɔ. But a ci yɛr ram raan. Kä a ci yɛr rol kɔ̱kiɛn kiɛ wi̱i̱dɛ kɔ̱kiɛn. Kä ba lar i̱ religion ni bä kɛn i̱ cual naath a buar mi te kɔn rɛ puc. Mamɛ the same thing. Cakɛ bi jiɛ cia ben ro̱l ciny leth kä Nathir i̱ dhɔr cu lamni. Hey, bikɛ ben kä nɛ Mamɛt. But mi bi kɛn a lar ba nak i̱ buɔm kɛ luaak Kuɔth. Emi wi̱i̱ cieŋ kuäärä Kuɔth i̱ ba i̱ mɛk ɛmɛn ŋuan. Kɛ ki thɔr biɛl Kuɔth kɛ duel mi ca tɛth mi lɛp ni jɛ. Ba i̱ jiök i̱ ji̱n ɛ ala ji̱n gat ɛ. Ji̱n ala wä ni mi cal kɛ Mamɛt kɛ leŋ ɛ dhɔr gua̱ndɔɔŋdɛ bɛ go̱o̱r bɛ pal thi̱n. Mi cɛ riɛk go̱o̱r. Ala wä Mamɛt bɛ pua̱t kä Nathir. Kɛ ɣöö rial ni naakä rep bi nɔk gɔy wec. Cɛ woc nikɛ kä gɔy dee kulɛ jek thi̱n kulɛ ben kɛ riɛk. Ciɛ mi ci kuɔr ciɛn ti ciɛ ɣän ti cɛ riɛk no̱o̱ŋ dhɔran ci mɛn diaal ɛ kɛy. La ji̱k ni ciɛm tɛ gaat ba dɛk. La ji̱k ni nyam ca lum a dhɔɔl ba dɛk. Bi kulɛ wä kuɛn. Oh no, a Christianity. Thilɛ jɛ rɛy ŋuɔ̱n gan ki̱i̱r kä thilɛ jɛ kä gɛɛ. Ba corrected. Ala wä nɛy tin lo̱k wec nuɛrɛ ba riɛk correct tin ci kɛn lɛ la duŋ bi̱i̱th nɛthä. A ji̱n ɣöö kɔn ŋa̱c jɛ wec ala wecdan, wec, ala luak Kuɔth bɛ ci wec kiɛɛr. Bɛ ci kumɛ kiɛɛr, kumɛ kiɛɛr ci pëël. Kɛ kum kiɛ tëë kum in diaal. Ɛn raan dɔaar wa̱a̱ rɛc bä kɔn lat amalɛ wa̱a̱ rɛc. But ci kɔn kac raar, that mean kuec Nuäär ci na kac raar luaak Kuɔth, luaak Kuɔth ciɛ kum ɛ Kiir. Tɛm kɛ luaak Kuɔth kɛ nyiman thudɛ cɛ ca̱ŋdɛ. Cɛ rɛ kɛ kum ɛ Kiir. Ala ji̱th ku rac cäŋ i̱ ben bua̱ŋ na tuɔk kɛ yɛ. Yɛn ɛ lɛ lo̱k ɣöö tëë mi ca nɛn luaak Kuɔth mi la̱rkä. Kɛ ɣöö ji̱th ku rac ci lɔcdɛ bi tɛth yɛ kɛ ɣöö thil ram bia ji̱ kɛ bi da̱a̱n kɛ luaak Kuɔth bɛ käny raar ciɛ mɛ cä käny raar ni. Bi ji̱th bi thi̱n ji̱ ram mëë ci rɔm kɛ Baibol nhiam nath i̱ kuɛn niɛ kä ca ben ji̱ ki duŋ ji̱th ci gul gɔ̱a̱r cu lam rɛydɛ. Bi na bɛ raar, that mean go̱o̱r luaak Kuɔth ba rial kä ko̱o̱di kä dhɔl diaal ti̱i̱t ti lom ni nɛy ti kuɛn kɛn ni nɛy kä Facebook. Bi raan ni kua̱r lom bi ji̱ la̱th kä social media, bi ji̱ thur kɛ lɛw bi ji̱ la̱th kä social media kä ca dhɔr gua̱n a go̱r ɛn cu lam mi raan la̱th kä social media. Ala ɣöö cäŋ gat mɛrɛ. Dee ciöt lar. Dee lar ŋak ji̱ mi lä kä social media thur yɛ kä hotel mɛ duël mɛ nɛnɛ rɛy lok thia̱a̱c mi bo̱r kiɛ mi car. Dee nɛy diaal cɔl mɛ ji̱th kɛnɛ Ŋundɛŋ Mamɛt. Dee ko̱r a tɛr. Ko ci dee lɛ kä nyam tɔ dee ni run nyɔk. Dee nyɛr lɔ dap tɔ dee kä lɔ kum. Wec mi kual yar mɛn thi̱n. Yar kɛn mɛn a dap na nyiee man a nath, man a nath ŋa̱r kɛ kä ŋa̱r nhiam nath a front of us all. Kä thilɛ mi lar kɔnɛ. I̱ te kɔn kɛ luaak Kuɔth. Christianity is X. Ɛn dap kɛ luaak Kuɔth. Ji̱n gat kulɛ for your information. Kɛ bi reply mi bi reply bi tɛth thin kulɛ bä lat. Ɛn dap kɛ luaak Kuɔth. Ciötdä nɛmɛ cak jɛ luaak Kuɔth. Duŋ dap kɛ gua̱a̱ pa̱a̱r kä ciɛ ca cɔl nya juɔk, ciɛ ca cɔl nya kirmith. Ciɛ lat kɛ nhiam mɛn. Dap kɛ cieŋ kirmith. Kä Thɔndɛy. Ram mi cak ciötdɛ Pat Ruac Lual, Pat Ruac Lual mi la ja̱ liŋi gua̱a̱r dɔ̱ŋ. Kiɛ gua̱n guɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö raan cieŋ nyɛ raan cieŋ yɔl cikɛ ɣöth ciɛl, cikɛ ɣöth ciɛl ɛŋ. Kɛ ɣöö man dɔɔnɛ kɛnɛ man kɔn duɔth kɛ cuɛɛk. Man ɛ kɔn kɔn duɔth bä ci nɛy dee kuäär cieŋ yɔl. Ala gua̱a̱r man cualɛ Nyamay. Man gua̱a̱r cualɛ Nyamay bi thuɔɔk, bi thuɔɔk go̱n. Te te kɛ thiɛpti, te te cieŋ thiɛpti. But Nyamay puɔ̱nydɛ man lam cualɛ Nyamay, man ɛ Nyamay cualɛ Nyaduɔth Nyɔc kɛ Ruac Lual Nyɔc. Ala Pat Ruac Lual. Jɛn ɛ cak ciötdä cɛ ɛ pen wä ba cɔl nya kirmith, ba cɔl nya juɔk. Kä cɛ wä maar ca naŋ duel wal. Kɛ kɔn ji̱ luaak Kuɔth. Kiim kä wä kɛ thi̱n mi pa̱tɔri. Mɛ käm gatdä mɛ raar ni bi Kuoth ɛ cuɔl kɛ ŋäc ɛ te kɔn ɛ ŋual kɛ jɛ. Cieŋ i̱ wa daw cua dap cieŋ kirmith kɛ Thɔndɛy. Cua lo̱k Ruac Lual ba cɔl nya juɔk nya kirmith. Cual kɛ na nyi cuɔl. Kɔn dee dap kɔn luaak Kuɔth. Tëë gua̱n dɔ̱ŋ ni kɔn tëë kɔn ben kɛ ruac Kuɔth ɛ kɛn lat ɣöö nɛnɛ gat kui̱ ruac dee la̱r i̱ ɣöö ruac Kuɔth ɛmɛ mɛ tekä Gambɛl ɛmɛ. Mɛ kuɛŋ kɛ ni cu lam ni thi̱n ɛ. Ɛmɛ nɔm gat cɔth kɛn ɛ cu kär mamɛni. I̱ mama lim lim kä ciɛkdä. Ciöt in jiäk in dee duac mac kɛ thok nath. Ciöt in dee raan rɔɔdɛ mac kɛ mac dee duac mac. In puɔ̱ny ciöt in ɛmɔ. Ɣöö cɔɔl i̱ ciɛk. I̱ maarɛ lim lim kä ciɛkdä. Ciö jɔk ti jiäk. Ciö kɛ mami. Di lar ɣöö mi lät kɛ mɛn ɔp gaani. Kɛt kɛn di luaak Kuɔth. I̱ kɛ pa̱nani luaak Kuɔth. Tëë mi cur jiäk ni pa̱nani te raar kɛ pa̱nani cɛytan kä kɛn kɛ pa̱nani luaak Kuɔth kä lom kɛn nyieth nath la na nyieeny kɔɔriɛn wä na kä social media ni kɛn pa̱nani luaak Kuɔth. Cia wecdan cia. Ɛ kɔn lɛlɛ gɔaa. Ci kɔn bi te ji̱ ko̱o̱r ti duec mɛcɛ kä bi li̱w kä kɛ ciöt nɛɛni cual naath kä ci rɔt ci Nuäär nyɔk ben ci Christian ti nyɔk ben näk ɛ Nuäär. Bɛrɛ thi̱n näk ɛ Nuäär kiɛrɛ thi̱n. Näk ɛŋa ba yuan mac dhɔran. Mɛ te raarɛ kɛ mɛ te dueelɛ kɛ mɛ jiaŋ a wi̱i̱ ka̱kä mɛ kɛ mɛ pay rɔ ka̱a̱thɛ. Jɛn te dhɔran. Kɔn nɛy ti kɔn cu lam ni ci nɛy Nuäär näk rikä. Cäŋ a bi nɛy jiɛn bɛ te ri ba lɔ kek lat kɛ cu lam ni cikɛ nyiŋ lieth nɛy kɛ lat ti. Lɛ nɛy kɛ wä bi na tik tik jɛn lat kɛ kɛ ca län lia̱a̱kä. Di̱t ɛ kɛ nɛy kɛ ti ba dɔny. Ŋäc ram ɛ kar gua̱ndɔɔŋ ŋäc mun guut dɔɔŋ. Ɛ kɛn ɛ lä nɛy kɛ ɛ ɣöö nhɔk nɛn Nuäri ca nɛy dap la kuay nath. Ɛ kɛn bi nɛy kɛ la̱t ban mi ram ɛn ram mi no̱o̱ŋ lia̱a̱ ro̱l nath bi nɛy ɛ la̱t duɔ̱ɔ̱r mi ci ŋä no̱o̱ŋ ɛ luaak Kuɔth ji̱l kɛ Baibol ji̱th bi nɛy jiök ɛ no̱o̱ŋ. Ala Baibol lä ni ɛ gua̱a̱mɔ ji̱n ci ji̱n ji̱th Kuray ji̱n cɛy-tan. Ba luak Kuoth gäk. Bi nɛy dee kɔn tin kɔn ruac Kuɔth ba kɛ ŋa̱c. Kɔn te ruac Kuɔth in te ca la ŋa̱c in te man of God ca kɛ nyier nɛy diaal. Kɛ ɣöö tëë nɛy ti ca kuany ɛ Kuoth rɛydiɛn generation dan te Gambɛla but ca kɛ bi lɛ ŋic. Kɛ ɣöö ci kɔn nɛy lɛ jiäk ci kɔn kɛ nɛn kä ci kɔn lät jiäkkiɛn ci kɔn kɛ lar. Ci kɔn cu bam ni luak Kuɔth kɛ lo̱c cɛ jiäk. No, luak Kuɔth kɛ lo̱c ci jɛn ci jiäk. Nɛy ti gɔw rɛydiɛn. But ŋuan nɛy ti jiäk cikɛ rɔ ram kärɔ̱ wä luak Kuɔth bɛ ram mi la ram te thuɔ̱k. Bɛ ram wec thi̱n bɛ luak Kuɔth wä nyɔk lip. Bi da̱a̱k ga̱a̱c cɛ deri ba dhɛt duath thil dɔ̱ŋ cuŋ lɛl guɔ̱ɔ̱r duŋ wi̱i̱ ba̱ŋ in diaal. Ala bɛ pek ŋa̱t dee ŋuam ram mi lo̱kɛ ruac cä latdɛ. Cä lat ni gat kui̱ ruac. Ɛn ram mi dee mi Christian ti mi jɛn te ɣöö yɛr i̱ ca lak ala pastor kiɛ man of God kiɛ yuɔth mal man dɔɔk mi ciɛ mi lo̱kɛ jɛ. Ala jɛn wä thar bi dɔm a pɛl kɛ tuatdɛ. Mi ciɛ lo̱k lo̱ŋ a wä thar jiath rɔɔdɛ ŋa̱p. Mi ci jɛn ɛ nyirɛ mɛth. Ta̱a̱ kui̱ Gatluak Buɔ̱m Pal. Gatluak Buɔ̱m Pal jɛ lar wä bia raar luak Kuɔth i̱ Christian ti ba wee ro̱l nath ci jɛn. Ala wä lɛl jɛ kɛ ŋuɔ̱t. Tin kɔn tin jek ca la̱t rɛydɛ kua correct kɛn diaal kɛ ŋuɔ̱t. Kɔn ci wä lam go̱o̱rä bä loc luak Kuɔth ciɛn go̱o̱rä bä ɛn ji̱th bɛ piny jek la ta̱a̱ raar kä dap kɛ luak Kuɔth. Bɛ kurɛ bä lɛ plan di. Bä kulɛ gɔany ni yɛ kä ji̱thɛ. Ciɛ wec Kiɛɛr. Ku mi ca i̱ kuany wec Kiɛɛr kumɛ Kiɛɛr mi ca i̱ kuany thi̱n. Lɛ cu lam mi ci nɛy go̱r go̱r nɛn ni nyɛ ŋuŋu bi cieŋ yɔl kɛn ciɛ mi nyɛɛr kɛ cieŋ thɛm bikɛ rɔ mat in ji̱ gɔal dhol kɛ gaa gua̱ŋ bikɛ wä kä Kiɛɛr ɛ ci nɛy ben kɔn ci nyi lɛ kɔn dee lom nɛy cu lam. Gɔal lo̱c in cɔl jɛ ŋun lɛ lɛ cɛ ciɛk dɔ̱dɔm. Kä Kiɛɛr cɛ mɛn a dhööŋ. Bɛ raan woc. I̱ koc ci ni diaal dun kä gɔany kɛ nɛ a jɛn a guic yɛn lɛɛlɛ. Dap kɛ luak Kuɔth cä bɛ raan luak Kuɔth kɛ te la̱t kɛ luak Kuɔth kɛ ɣöö ciɛ kɛn te la̱t kɛ dhɔra. Ro̱l gaa gua̱ŋ anan te ci tuɔɔk ti gua̱a̱m mɛ thilɛ kɛ. Ɛn thilɛ kɛ a mi cä mi liŋ ɛn cu lam ɛn cu lam ɛ jian ro̱l gaa gua̱ŋ ani. Thilɛ kɛ a mi cä mi liŋ kɛ a. Ba kɛ a bi nɛn ɣä. Wec luak Kuɔth ji̱thɛ. Kä guɛc jɛ tëë mɛn daap na cikɛ da̱k kɛn diaal. Kä tëë däkä thil mi ŋa̱cä thi̱n. Mi däkä mi kua̱cä luɔtdɛ mi däk nɛy diaal kua̱cä luɔtdɛ nyier diaal te nyiɛɛtkä. La ji̱k nɛy ca lom a wun i̱ wäl. Cakɛ thiec. Kä nyier gaŋä kɛ tit ji̱n ɛ kual a kuɛn kɛ ɣɔk. Cɛ pak thil ram gak nyal ni muɔ̱ɔ̱r. La bun yi luak bä ji̱n rɔ man of God bä lɛ ri la ciek de bä drɔm ni kɛ nyam dɔ̱diɛn ni luak Kuɔth. Yeah. La ci ŋuɔ̱n kum Kiɛɛr. Luak Kuɔth. Mi ci yɛn a go̱r bä Kuoth ciek kumɛ Kiɛɛr kä bi nɛ yuan mac kɔn Gatluak Buɔ̱m Pal kä Gatluak Buɔ̱m Pal bi mac de yɔt. Ku wut ci ciek gɔaa nɛn ɛmɛ. Kɛn ciek. But Gatluak ca dee kum wut ci ciek. Ŋäc duany mac. Mi tëë mi ci bɛ ro̱l cieŋ ca nyɛ daan. Thil gɔl kun Kiir. Cɛ rɔ pɛl i̱ yɛ Kuoth. Däkɛ lɔ duany mac. Ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ nɛ mi nhiam Jesus Christ. Jɛn bi yɛn a ŋa̱c mi go̱o̱r nɛ wec nath bɛ gɔaa. Ɛ kɔn ŋäc yɛ dunan kɔn diaal ɛn raan bɛ riet thi̱n ɛn raan tëë cuɔ̱ŋ thi̱n thil ram ba pen wec cɛ mi ruac wec nuäärä ko̱o̱di ɛn raan bɛ raan a naŋ. Kä cuarɛ ŋäc bɛ ga̱r ni thok duël kɛl. Ala thuɔ̱k. Bi raan a nɛn kui̱ rööl. Bɛ nɛn. Bɛ liŋ a ji̱th bɛ nɛn kɛ waŋdɛ mɛ lɛr rɔ luaak Kuɔth bɛ cuɔ̱ŋ kä Gatluak Buɔ̱m Pal. Ca bi puɔth ni na thil ram kucɛ own. Nuer community ci own ci property du. Imɛ la di jɛn ca bi lɛl nɛ kɔn ji̱ luaak Kuɔth nɛ nɛnɛ ca ni bi lɛl nɛnɛ ci bi wuk jɛ mɛ nɛnɛ ni mɛ la di nɛnɛ ca juɔc ɛ ŋak. Ala wä kɔn mi Gatluak Buɔ̱m Pal mi ca juɔc bɛ yuɛk ɛ nɛ kɔn ji̱ kɛ yɛ kɛɛl kɔn diaal mɛ gua̱ndɔɔŋdan. Mɛ ji̱ luaak Kuɔth cakɛ juɔc bɛr. Ala wä wec nuɔ̱ɔ̱r wecdan a nuɔ̱ɔ̱r bi ram raan a ka̱n. Bi ram bi ja̱l kɛn mecdɛ la dit la kɛ mɛdan. Wut ci nyɛ liɛth dan. Ram mi ja̱l kɛn mecdɛ, ram mi ja̱l kɛn mɛ lɔaacdɛ. Ɛn nyaŋ a car mi ja̱l kɛ mɛ lɔaacdɛ. Ala gat dan wut ci nyɛ liɛth turku dan. Ala thuɔ̱k ca nɛn anɛ diaal ca ŋa̱c ɛ ɣöö ni̱n a tëk kɛ ni̱n guut a ɣɔaa. Mi tëë ram mi käŋɛ ni wä lɔcdɛ kɛ ni̱n in jɔak. Ala wä lip ɛmɛ lip mɛ bar kɔn ci nɛ dee liɛp kɛ ti na kä ni̱n in jɔak. Ala ji̱th ku ruac bɛ mi jek duɔ̱ɔ̱lä. Kɛ wä luaak rɛk in te raar mi cɔw luaak Kuɔth a ŋuäär riɛk in te duëël. Yarkɛ ni na thi̱n kuthkɛ ni na thi̱n. Raar the same thing. Gɔaa ni wä ram kut raar gua̱r min te thi̱n. Ca bi lɛ cɔl a luaak Kuɔth ba Kuoth cäkä kä tin te luaak Kuɔth ciek kɛ cik nyin Kuɔth. Leny kɛn ni nyiŋ raar kɛn nyiŋ duli. Ala ɣöö Baibul raan wä kä nyuuth bɛ guut ɣɔaa bɛ kuɛn bɛ ŋa̱c ɛ ɣöö thil mi ci duɔth jɔ̱ɔ̱r mi ruac kɔnɛ. Mi lip kɔn, lip kɔn puɔ̱ny ji̱th kärɔa. Kɔn dee kɔn ci lar bi ben rɛy ɣɔaa. I̱ cɛr pa̱nykiɛn kɛ ŋuni i̱ kɛ ŋu kɛ ŋu. Cikɛ ben tɛm ruac kɔn. Ɛn kɛn ci ben cieŋ kä New York ji̱n gat kui̱ ruac ɛn ci nɛn a New York. Ci jɛ ni America kɛ nhiam kä ci kɛn pay ben. Cikɛ ben ni wal. Ba lɛ kä na kur, lɛ kä na kur. And tell the secret is out. Ala ɣöö ɣɔw mɛ. Jɔk Kuoth ɛ cak. Ala canɛ lip ni ɣɔw ni ɣɔw tɛ kɔn ɛ cɛ jiääk. Ala Kuoth ni tɛ cɛ ɣɔw tɛ tok mi cak ɛ yɛ nyɔk. Mi la lɛ kɛ piny nyɔk ɣɔrɔ, piny nyɔk ɣɔrɔ cak, piny nyɔk ɣɔrɔ, piny nyɔk ɣɔrɔ cak. Cɛ rɔ nyɔk ɛ cak ɛ piny ɣɔrɔ ti ci jɛn piny ɛ dan. Ala ba thuɔ̱k ba lar. Ko ci jɛn ji̱th mi ŋäcnɛ pal pal jɛ ci jɛn pal jɛ right now. Puɔ̱ny ji̱th ci jɛn te riɛk ɔ tɛn nɛ ci rɔ cɔl nɛ ji̱th ɛ kɛn. Kä ca lar ji̱th cɛ lar kɔn. Ni diaal bi kɛ na pɛl ɛn Kritho. Mi wa ben. Mi cɛ thia̱k ɛ ben. Kä cɛ tuɔɔk. La dho̱r jiön ji̱ kä Gambɛl luaak Kuɔth ji̱ lɛ kɛ ti̱k mi dɛɛr ca lar bi ji̱n ciäkdä. Kä ji̱n muɔɔr. Kä ji̱n cok kär maamɛ bɛ ji̱ wä cäŋ a jiäk kä ji̱n ni raan luaak Kuɔth. Kä ci di̱t cikɛ rɔ thiec ca gaat cakɛ luäk kɛ nɛy tekɛ manäkiɛn. Ca ci manäkiɛn nɛy ti go̱o̱r yio̱o̱ni. Mɛn ni ɛn dieth ca jiök cu lamä. Jɛn ɛ man dɔ̱ɔ̱ŋ. Ti kɛ puɔti. Ala nyaadɛ jɛn dee kɔn ɛ kuäär. No, nyaadɛ thilɛ lat kɛn lat ni jiäk. Ba ku lɔ cɔl ciɛ gatdä. Ala mɛ dieth cikɛ gaat kiɛ lo̱k. Kɛ kui̱ yio̱o̱ni. Ɛ jɛ rui̱th ɛn jiɛc na rɔ kɛ Gatluak Buɔ̱m Pal cɛ riɛk la̱r kɛ ɣöö di la luaak Kuɔth ci luaak Kuɔth ji̱thɛ ɛ gua̱a̱ bi̱thɛ nɛthɛ. Mi wa riɛk dɔ̱ lar bɛ te nɛy ti mi̱i̱r. Ɛ cɛ kɛ kumɛ kiɛr kɛ na cu lam. Luaak Kuɔth ŋuɛ̈nɛ bä te dueelä ci ji̱thɛ la tiɛɛr rɔ luaak Kuɔth. Dath mi jiön kɔn riɛk luaak Kuɔth. Ci wä la wi̱i̱ luaak Kuɔth kɛ thaak ni bä däk no. Ci jɛn. Mi ti raar a ji̱ raan luaak Kuɔth. Guuri ni ŋuɔ̱t ŋuɔ̱t kɛ la Kuoth thi̱n mi ci kɛ to̱l bi ŋa̱c ɛ ɣöö ciɛ bi ma yɛn Kuoth. Gatluak Buɔ̱m Pal cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ ta̱a̱ kui̱dɛ. Bakɛ jiɔni yɛ ta̱a̱ kui̱dɛ mi wä gat kui̱ rɛy video dee luɔc, that's fine. Bä ben kɛ tieŋ kac ɛ cieŋ nuɔ̱ɔ̱rä mi dan bä wut cieŋ liɛth bä mat rɛ ki̱th. Kodi wec nuɔ̱ɔ̱rä ba riɛk dee ba ŋal figure out gat kui̱ rɛy cɛ ben kɛ mi gɔaa ko duŋ kɛn ɛ Gatluak Buɔ̱m Pal gak. Ruac Gatluak ruac ci nɛ diaal bet ko ca thuɔ̱k nɛn ɛ nɛ diaal ba thil ram ci lo̱c duŋ kɛn gat kui̱ rɛy wä ben nhial. Ci keth ni rɔ dee jiɛc. Gat kui̱ ruac cɛ ben kɛ tëk. Kɛ ɣöö ɛn tɛ̈ɛ̈ni ba keth ni ba kɛ nööŋ kä lany kɛn diaal mɛ pa̱t rɔ ti ci rɔ gak duël kɛn bikɛ ben kɛ keth mɛ PhD ni ba kɛ nööŋ kä lany ba riɛk gɛ te ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä mëëdan. Mi nɛɛnɛ ɣän kä ruaadɛ kɔn ɛ Gatluak Buɔ̱m Pal. No, bä ram te PhD ben nööŋ wut cieŋ lieth wut gaa jiök. Bɛ ta̱a̱ ɛ mi bäk kɛ ruɔ̱n ɛ bäk kɛ jɛ mëëdan. Ba bä lat kɛ ɣän ka̱n mi bä lat jɔ̱ɔ̱r ɣän ben kɛ 1908, ben kɛ 118 kɛ ŋu. Ji̱th ben kɛ 1902. Ti ci rɔ gɛr kɛnɛ ti wal. Ti la ga̱r kɛ naakɛ luɔt mar. Luth luthä di̱t kɛn kuɛ̈ɛ̈. Ciek kɛn ëë wut. Kar mi lɔlɔ te thi̱n kɛ ci guuk dɔ̱ɔ̱ŋ. Dap na rɛy jiɛn kiɛ dap na rɛy bä bi dap na wi̱i̱ luɔ̱n ti te muɔ̱n. Ala wä ki̱n ni dɛl bikɛ rɔ jiɛc right now. Gatluak Buɔ̱m Pal min dee la̱r i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋdu. Ɛ ji̱ ca Israel kɛ wec ɛ duundu. Wec Junub kɛnɛ wec Africa, Ethiopia kɛ liw Africa kɛ liw ɔ dhɔru. Ɛ jɛn time ni mi wi̱i̱ wä ja̱ ŋa̱r a ŋa̱r. Ɛ ba i̱ kum ciɛ ciɛk. Kɛ ɛ your time, ɛ your generation. Mi ciɛ jiäk näk ni nak ɛ jɛ nɛ̈kni. Kɛ ti rin ca lar a gat kui̱ ruac jɛn ni ji̱n ci na li̱w kɔɔr ji̱n Gatluak. Ala nɛy ti ca nɛk Gatluak Buɔ̱m Pal kɛ nɛy ti ca nɛk Riɛk Macar. Kɛ ti kɔɔr ji̱n gat kui̱ ruac. Ŋuan nɛ ŋa. Riɛk Macar nɛy la nɛk kɛ ro̱l an kɔn naath. Kä ka̱r ŋä mara kä live video. Tuɔɔk kɔn kɛ run Gatluak ca nɛn kɛ run di. Ɛ ruɔ̱n nɛth kɛ ruɔ̱n nɛth ca nɛn a Gatluak ɔ. Kä kɛ nɛy di. Näk kɛ ni wuni cɛ näk ni mɛn. Wut cä rɛ kɛ Jesus Christ. Cɛ tɛth baaŋ. Wuni tëë ci li̱w. Kɔr Gatluak mä kɛ wäl li̱w kɛ kɛ wuni tekɛ nhian. Cikɛ mɛn. Riɛk Macar ciek kɛn gat cɛ näk. Kɛ ŋuɛt kɛ duaaŋ. Kɛ run 9. Wec nuɔ̱ɔ̱rä mi kɔn jek banɛ näk ni jɛ. Ci kɔn diaal na̱k nath mɛn. Thil ram ba la jiök ba la nyal ɣöö ci raan näk mëë thaar ni ŋak cɛ wä luk kɔn no kɔn diaal na̱k nath mɛn. Cuɔ̱n nɛ Gatluak Kok kɛn wun te nɛk run jɛn wan wi̱c nath. Kä ca nɛɛkiɛn kuän. Ca bi lum kuän nɛ Gatluak. Ba kɔn tuɔk ni wun te cual wun nɛ nath te nhian kɛn gak ni na pɛc kɛn ni gaat a jɛ bä tet kädiɛn. Ro̱l nuäärä cɛ thil luak cɛ wä dɔɔr kɛ li̱w wec. Li̱w ni kuay nath. Thilɛ kɔn lɛn kɔn kärɛ bi ji̱th kɛm ni ciɛ ley. Including Juba, capital of South Sudan. Ci Gatluak naŋ na kärɛ bi ji̱th kɛm ni mɔ. Ji̱th ku ruac ciɛ pal kä Nathir, ci kɔn pal kä Nathir kɛ buɔth. Ca kɔn juɔc ɛ ja̱ŋ. Ca kɔn juɔc ɛ bɛr. La pɛk ni gat kɔn ɛ jɛpɛ. Kä luak Kuɔth dharan dee ko̱r ku tɛr. Dee kɔn ci te wi̱i̱ lueeni kɔn ti dap kɔn nɛy thi̱n kɔn cu lam ni. That mean ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä ca lɛ la business. Ala bi ram a bä kɛ idea rɛ bɛ create ro̱l nath mɛ na näk. Bɛ dho̱r diaal däk mɛ luak Kuɔth bɛ da̱a̱k. Luak Kuɔth duŋ kɛn a da̱k Gatluak Buɔ̱m Pal dee te duer. Duŋ pal kɛn kɛɛl. Ka̱n a da̱a̱k gaa jak kɛn gaa jiök lɔ wä kɛ ji̱ kui̱ ji̱ pan gak a ci nyɛ lieth kɛn ciɛ lɛŋ luak Kuɔth cu lam kɛn luak ŋuŋu. Gatluak Buɔ̱m Pal. Ciɛn a dee depend. Kɛ cikɛ tuɔɔk thilɛ ciɛm mi te cɔk kɔn mi a luak Kuɔth. Pa̱a̱t tɔ̱rɔ pa̱nykiɛn ci mänkiɛn da̱k. Wä kuɛn gaat gankiɛn ti lɔmɔ kɛ wun kɔ̱kiɛn. Ala wä thilɛ mi gɔmɛ luak Kuɔth ro̱l nuɛɛr ram lät mi nhɔkɛ. Gatluak Buɔ̱m Pal mi cɛ nɛn nɔmɔ a ca jiök kɛn nɛn ka ca lar kɛn a tuɔɔk. Cɛ tuɔɔk cɛ nɛn mi ken nɛn lar wä kan nɛn. Cäŋ a ci nɛn bi lɔ lar a ci mëë ca lɛl a Ŋundɛŋ kɛn a ji̱thɛ. La kɔn la lɛŋ ni kɛn tɛɛ gul la thuɔk ni the same thing. Ro̱l nuɛɛr mi raan ben nɛkɛ. A ca yuk ma näk mɛ ni ji̱n ci nɛ diɔ̱ŋ näk ko̱ Riɛk Macar cɛ kɔn näk ɛ puɔt yieth. Ka nɛk mɛ kuën kɔn nɛ ria näk ɛ Riɛk Macar ro̱l nath kɔn kä kuën. Bɛ nɛ Gatluak Kɔl bä lat. Dueerɛ ca nööŋ Christianity kuɛnɛ kɛ. Gɔydɛ ca nööŋ Christianity kuɛnɛ kɛ tin cɛ gɛr. Ti cɛ jɛ including mi̱en cu lam. Banɛ Gatluak Buɔ̱m Pal banɛ ku lat ti mi di̱t mi cɛ la̱t wi̱c. Mi ŋäc yɛn ɛ thilɛ luak mi a cuŋ mi a tɛth ji̱thɛ. A Christianity ci ji̱thɛ. Thilɛ cieŋ mi cɛ dak mi kɛn gaŋ mi thilɛ cieŋ mi cɛ gaŋ kɛ ɣöö kɛn a dak. Thilɛ nyam jɛ la gaar rɛw kä Gambɛlɛ mi ca lo̱k a dho̱o̱l mi cɛ ruet baŋ. Mi luŋ baŋ kä kɛn a kuɛn. Mi ŋäc yɛn ɛ tɔ̱rɔ kɛn Christian ti kɛ la̱t bia ŋa̱c ɛ ɣöö nyuur kɔn ma̱a̱c. Nyuur kɔn wi̱i̱ ma̱a̱c. Te kɔn wi̱i̱ ma̱a̱c. Ala ɣöö ni raan a lät mi nhɔk ɛ ro̱l nath. Mɛn i̱ ɣöö canɛ thuɔ̱k nɛn kɔn diaal banɛ ŋuɔ̱t kɔn nööŋ kä ki̱th. Ba raan jiök i̱ cu lam mi ci rɔ wi̱c i̱ wi̱c nuɛɛrɛ i̱ duŋdu la ji̱n ŋäc ŋɔak thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ kä nyin go̱o̱r ti ɛ. Ku ŋuɔ̱t kiɛ la̱th piny. Mi wa wee jiök ji̱ ti̱ti̱ ŋuɔ̱t biɛ yua̱t mac. Ko̱mi te ŋuɔ̱t thi̱n tëë ti ci jek ti ci dee jek. Ci bi nhɔk läth ŋuɔ̱t gua̱a̱r in. A jɛn tuɔɔk kɛ duŋ Gatluak Buɔ̱m Pal jɛn jiɛc na rɔ̱cɛ kɛ ɣöö di Gatluak mi wen ɛmɛ nööŋ. Min tuɔɔk ti rɛy nuäärä wee ci ŋuɔ̱t jiɛn. Mi ci Gatluak ɛ lat ɛ bɛ ŋuɔ̱t. Bɛ kɛ nööŋ wi̱i̱ nath bi nath ti ci ciek dee ay ni ciek dee mi ca däk ɛ cu lam ba. Jɛl ɛ gak kä da̱ŋ diɔ̱k cɛ kɛ naŋ ciek dee da̱k kä jɛ ba̱a̱ŋ ani. Bi raan piël thur. Bi kɔn diaal ji̱ dueer dee wec mɛ ɣän bi ji̱th kɔn jek can nuɛɛn. Ca go̱r ŋuɔ̱t ba kä nööŋ kä ki̱th. Ɛ jɛn jiɛc na rɔ kɛ Gatluak ɛ jɛ ku wi̱i̱ nuäärä bi raan ku la ŋa̱r ŋa̱r kɛ pek kɛ ŋo̱o̱rɛ bɛ rɔ mɔc ni ɛ jek ro̱o̱l nuäärä naŋ kɛ bɛ nyɛk wä näk ca bi thiec. Tëë gaat ci duäl ci naŋ Gaa-jaak. Tëë gaat 20 naŋ ro̱l Gaa-jiök. Tëë 30 ci naŋ ro̱l rɔɔkä kä Pa̱n-gak. Muɔ̱ɔ̱ŋ ŋuɔ̱t ɔ ben ba yac jiök kɛ gaat tëë ci naŋ tëë ca wä näk kɔɔru ka̱ni. Ca go̱r ba ŋuɔ̱t lɔc gua̱thnikiɛn. A yɛn lo̱k kɛ wä lak riɛk luaak Kuɔth ɔ kɛ bi raar ɔ kula mɛ kɛ business bɛ la ro̱l nuäärä kɛ gaat ɔ tian ti ci mɔ a ri̱ni kɛ ca bi jiök ri̱ni kua̱ni. Kä ji̱n ci ŋa̱c kuany. Ɛ wä ji̱n mi yac kuany thi̱n. Kɛ di̱t ti la na ba kuanyi ti bi bä la̱t. Mi ci run diɔ̱k naŋ a ki̱n kɛ la̱t ba i̱ thiec. Ŋak ci ni i̱ ka̱m kɔm kɛ run diɔ̱k. Ko bi ni wä kɛ ni ma lan tɛk ki̱n kɛ la̱t bi ben piny. Ala wä jɛn tuɔɔk kɛn mɛ Gatluak Buɔ̱m Pal la cɛ mi di̱i̱t gul tok. A jɛn a cɛ dee tek kɛ jɛ rɛy wa ka̱n ni wä tëë kɔ Australia tɛk cɛ dee la kɛ juac nyɔk. Kɛ ɣöö dhɔran ca dhɔr mi ca thuɔ̱k ni mi thuɔ̱k ni ba i̱ näk. Bi mar ku diaal bi dak ni diaal la kä rɔ a woc kɔɔru thil raan. La thil li̱w wat mi dɔ̱ŋ ni cɔwdu kärɔ̱. Mi thuɔ̱k lar. Nhɔkɛ ni kac. Kä kac lia̱a̱. That mean kɔn ci kɔn Christian ti thil jɛ wecdan teni Mamet thi̱n. Cäŋ nɛ Ŋundɛŋ ti buɔrɛ tɔ̱ kɔn in puec ti thil kɛ luaak Kuɔth Ŋundɛŋ kɛ ɣän kɛn nɛ Ŋundɛŋ amɛ cɔl thil duŋ Ŋundɛŋ mi cä mɛ a tɛn mi ca lan mi ci dak. Ca tɛn nyiŋ ji̱thɛ la ji̱ ɣän na ca luaak Kuɔth ɔ da̱a̱k ca gɛk ca na tɔk rac na nyieny luaak Kuɔth. Nyieny na luaak Kuɔth. Gat ki ruac mi ken ni mi liŋ ni mɔ rɛy wa ca tuɔɔk riɛk ni te kum kiɛ ja luaak Kuɔth. Nyieny na rɛy luaak Kuɔth kɛ ko̱r teni. Luaak Kuɔth mɛ pa̱t tɔ̱ tɛ dɔak. Kɛn gat kui̱ ruac ni nɛn a Gatluak Pal. Kɔn jɛ kɛɛl. Gat kui̱ ruac, welcome to our world. A jɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n da cä la̱t kɛɛl iwä. Mi ci gul te thi̱n lar ɛ ci te thi̱n bi nɛy cu mɔc cuɔ̱ɔ̱ŋ kä mi ti thi̱n. No̱o̱ŋ ni ŋuɔ̱t kä lany. Ji̱ luaak Kuɔth käm ni kɛ ŋuɔ̱t mi ji̱n wut nath. A ɣöö thil ram bi cɔl mi bia wä la̱t kɛɛl bä. Luac ram a kɛ rɛ̈t wec Nuäärä. Ku di jiön yɛn ji̱ luaak Kuɔth yal. La̱th ɛ ŋuɔ̱t. Yɛn pal kɛ a already luaak Kuɔth. Kɛ luäkun di te kä area kɛɛl ɔ. Luaak Kuɔth ɛmɛ bi wä wi̱i̱ luaak bi wä kuany kä ci luaak Kuɔth dɔ̱ŋ jiäk. Ɛ luaak cu lam kä luaak dɔ̱ŋ ɛ luaak cu lam kä luaak ɛmɔ ɛ luaak cu lam. Kä ŋu ci tuɔɔk wecdan ɛ development. La ni di ci yɔ̱ŋ. Ca wä tet kɛl ci rɔɔda puɔ̱nydɛ. Ŋuäni kumɛ Kiir ɛn ɛ jɛn ala ɣöö ram mi wecɛ wä lar yɔr la video la jɛny la ruac kɛ tha̱a̱ŋ diɔk ti ram mi ciɛ kɔn jiök ni. Ala ɣöö ti ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th cia la̱t ti kɛ run ti puɔt di mi wa lat kɛ nikɛ. Ni ɛn 20, ni ɛn 20, te kɔŋ 20, te kɔŋ 2030 kiɛ te kɔŋ 2040. Kɛ mi ti ram ŋuɔ̱t mi ti run kä kɔn cɛ te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n te kɔn thi̱n. Kɛ ɣöö dee ŋa̱c ɛ ɣöö run ɛ ti̱i̱t te kɔn thi̱n kɛn ruɔ̱n ɛ ci dɔth jɔk ɛ ci kɛn cɛɛt. That mean thil ram ŋäc ruɔ̱n ɛ kɔn. Mi te kɔŋ ɛ 2030 mëë cä liŋ ca lar ca wee. Dee yɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö mi wala kɛn ŋä tëë cia tok kɛ läni ni kɛ puɔt yiëëth luaak Kuɔth kɛnɛ wec nath. Rɛy mari rɛy gɔli. Ala wä 2025 dee thuɔ̱k dee kɔn pɛn cäŋ kɛl pay kɛl 2026 ɛn ruac. Yɛn nɛy ti kɔn la bä bi rat ruac kɛ 10 minute. Ɛ kɛn yɛn nɛy ji̱ dueeri wec nath mɛ wec Junub. Kɛ yɛn nɛy dee gɔl nath kɛ wä bia puc kɛ latdiɛn ba raan ku la wee tëë mi gɔaa mi latdɛ bɛ ku lat kɛ 5 minute ba jiɛn kɛ wä di mi jɛn latdɛ jɛ lɔ̱ŋ yɔ lat kɛ jɛn. Jɛn ki̱th ɛn kɛl jɛn mɛn kueth mi thɛr nath. I̱ ca i̱ lom aŋak ni muɔɔr tënɛ guur gɔaa naŋ kɛ ji̱ gaar ku tekɛn ɛnɛ. Bi raan video ti gɛk di ti thi̱n kɛ 5 hour. Kɛ ŋi̱i̱c mi ji̱ lat mɔ. Ɔ kä mi ji̱n bɛl ni na dee ji̱th kuray ben jek ruac. Mi ji̱n kuɛn ni dueer ala wä ci dee muɔn. Di muɔn di muɔn ruac. Mi ji̱n loc ni mar thi̱n mar diaal cikɛ da̱ŋ mɛ ji̱n mɛ puɔ̱nydu. La thil mi luɔ̱ŋ rɛw rial kä bi kulɛ ga̱a̱k ni naak la video mi ci ram wä lat la ruac la wak ni yɛn. Ruac naak kɛ rɔl. Kɛ wä ti lat kɛ jiäk ni pa̱nykiɛn. Riet mi jiäk mi la riɛk ci ja̱ lat kɛ päl piny. Cäŋ ji̱n tuay yuɔp bɛth kä batdu la riet bä raar jiäk. Ba kulɛ ŋa̱c wä nɔmɔ jiäk tharɛ. A jiɛn däk dhɔlar mi wi̱i̱ wä lar yɛ cu lɛ rɛk jɛ tha̱a̱ŋ diɔ̱k palä ni tha̱a̱ŋkiɛn. Kɛ ɣöö ka̱n ni kä ŋuɔ̱t Nuääri. A gat ku rɛk go̱o̱r bɛ ben kä live kɛ ɣöö bɛ ben jiök ti̱ti̱ ŋuɔ̱t kɛ ɣöö go̱o̱r bɛ ben kä live video bɛ ben la̱r ŋuɔ̱t kɛ ɣöö ɛn tɛ ka̱n la̱r ŋuɔ̱t nath. A jɛ lar mɔ ro̱l Nuääri inɛn a ci gɔaa ni jɛn. Mëë ji̱th ben i̱ jiäk a mëëdan. Go̱o̱r ben kä live bɛ ben la̱r tin kɔn tɔ gɔw tëë kɔn. Kɛn tëë jiäk tëë ca ben gɛr Christianity dhɔran. Bɛ ku bä kulɛ bä lɛl kɛn nɛ ciaŋ gula gaar kɛn nɛ dan. Mëë kan gula ŋa̱c wä wec Nuäärɛ kɛ ɣän cu lam kan kan amɛ kap kɛ dhieny. Ɛ la wä juɔc kɛ nɛ bɛr thilɛ jɛ. Kä kɛn ji̱th ni ben mëë dak wä. Kä kua̱r tëë kɔn tëë kua̱r buɔ̱ŋ tëë kɔn cikɛ nɛ ji̱thɛ kɛ kua̱r wec. Ɛn tɛ thilɛ kɔn kua̱r buɔ̱ŋ tɛn kɔn ɛ kua̱r luaak Kuɔth i̱ cikɛ wec kulɛ control i̱ ca wä nɛŋ kɛ duɔl luaak Kuɔth i̱ bi kɛn gaak. Kɛ ɣöö business dhiɛn jiäk kɛn luaak Kuɔth. Ci wec Nuäärä pak lal ram ni business. Welcome to my world. La ni ɛn i̱ jɛn bä lɛ ben kɛ cäŋ dɔ̱diɛn kɛ la bakä la video ran ci lar yɔ cu la mi te wen nɛ cu la mi cɛ kua̱r yil ilɔ̱ŋ kɛ la ra yil kä mi dɔ̱diɛn ti ram ci kɔn lat. La mɔ ran ɔ lar nɔnɔ ɛn ɛ Nuäär. Ruac nɛn kɛ ci luaak Kuɔth. Luaak Kuɔth ala Christian ti jiäk nɛ cua nɛy naath ca nööŋ rɛyda. That mean mi tëë ŋuɔ̱th ŋuɔ̱th lɛ rɛ bä riɛth thi̱n. Muɔ̱r an la dun dee yil yi̱i̱ ram ëë kɔn luaak Kuɔth ji̱th nööŋ puɔ̱th peth pili dhɔ nath ji̱ la yil yil. Ram rɔ na kuän Baibol ji̱ la yil yil. Ram a ŋäc jɛ Baibol i̱ thok tɛn thok rɛydɛ. Kä ŋäc jɛ ca päl ca lät kɛ gua̱a̱dɛ. Jɛ la yil yil. Ala kɔn diaal ji̱ dueer wi̱i̱dan mi ji̱th kɔn jɛ can nuɛɛn. Ko thil ram te Baibol puɔ̱nydɛ. Mɛ ŋäc Baibol mɛ ŋäc kuendɛ. Thilɛ ŋuɔ̱t ti cɛ ka̱m na mɛ te kɔn dhɔr gan ki̱i̱r kɛn ŋuɔ̱t Baibol kɛn kɛ la̱th piny ba ku la liŋ kɛ. Ai, ba ŋuɔ̱t, ca ŋuɔ̱t gan ki̱i̱r cia jiɛk tha̱a̱ŋkiɛn a. Ŋuɔ̱t Baibol ti gɔw kɛ lɔ̱ŋ. Mi wi̱rä jiɛk 2025 ti ŋuɔ̱t ti bikɛ la bikɛ ji̱n pa̱t tɔ̱ i̱ wi̱rä lo̱o̱. Ti̱i̱ni ni wal. Mëë cikɛ lat di. Ci gar kä thuɔ̱k lia̱a̱ can a kuɔny kɛn yɛl banɛ ku ben kä la̱a̱ny. Well, welcome to my world. Kɔn kɛ luɔp bä mal te ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n mëë ŋɔak jiääkä. Kä dap kɛ nɛ gua̱th ti ci kɔn gɔw. Ci gua̱th jiääk ca kul bä ya̱rä kɛ. Luɔp kɛ cɛ mar däk. Cɛ gɔl diaal däk. Thilɛ kɔn luth ci nhökdan jiɛn la kuth ni raan. Kä bi wee ji̱ raan luaak Kuɔth. Ya mi jiɛɛŋ te tɔk wecdan. Bi wee com mi raan bi lɛl la threat. Thilɛ ram mi te mi lotdɛ kä kɔn diaal. Ɛn raan ti lotdɛ kɔn mi ji̱n raan thilɛ wä nuɔ̱ɔ̱r mɛ raan thil ram dee raan threat thi̱n ŋakä bi lɛl nɛ ci bi luny wec ɛmɛ nɛ ci nɛ bi lɛl nɛ nɛ. Nɛmɔ. Mi ci raan wä jac jɛ jiäk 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 ruac ɛmɔ. Kɔn diaal nuääri ɛn raan ti luɔt ɛ kɔn. Ɛn ram mi ci jiök kä thil i̱ luɔt ɛn gua̱a̱m ɛ dhɛth miɛn jɛn tëë cuɔ̱ŋ kä ti cuɔ̱ŋ bia yi̱i̱th. Ram mi ci woc thi̱n bi naŋ ama gabɛn mi ki raan wec bi jiök wi̱c ɛmɛ ci dee wä thi̱n dee yi näk thil ram mi dee raan näk ɛ kɔn. Thilɛ jɛ. I̱ kɛ woc cɛ thuɔ̱k lar. Kä thil ram dee raan jiök wi̱c nuäärä ci bi te thi̱n ci bi la lät wi̱c nuäärä ba i̱ lo̱k ɛ nɛy diaal. No, ɛn cu lam ɛn nuäär. Thil ram dee kum ro̱l nath. I̱ cu lam i̱ nɛmɛ ci bi lɛl ɛnɛnɛ nyɔk tuar bɛ ɛn ci ji̱n cakɛ la panan bi karakä. Ci duŋ muɔt ɔ̱ɔ̱ŋ. Mi ci lo̱k mi latdä kä ci ma latdä ci la ci la̱t ni in tuɛth kɛn in tuɛth bi kul mat in tuɛth dan. Mi ji̱n bä la̱t ni in tuɛth du la thilɛ thi̱n. Ey, ɛn bä jiɛn. Mi ciɛ puɔ̱t ɛn duel ɛn te kɔn thi̱n bä jiɛn bä kä parking lot. Bä bɛɛrɛ wä cuɔ̱ŋ nhial bä cɔl ɛ nuäär. Yɛn keth nɔ. Bi ram mi nhɔkä kä watdä. Bɛ lɔ ɣɔr min kac in ci puɔt bɛ lɔ jek ci thop bɛ lɔ ben kɔɔr. Kä mi ci jɛn bia yiëë dhɔ nyɔk kɛ wec kacɛ. Ca puɔt. La dägä. Ku kacɛ lia̱a̱. Bikɛ lɔ rol kɛ nɛ diaal cikɛ kum kɛ kac cäŋ ba lɔ figure out bi ram lɔ jiɛn kɛ jiɛn kä cia bi jiɛn a gɔaa bia jiɛn cia nyieny luaak Kuɔth. Jɛn keth nɔ. Ɛn a raan ti raan a kɔn cäŋ thilɛ kɛ riɛm kɛ raan ci kuɛn kɛ raan. Ɛ kɛn mar tɔtɔ. Ɛn a raan ti raan a kɔn thil ram ba threat rol nath. Bi raan jiäk ɛ däman thutdɛ ɛ man cuadɛ ɛ nya nɛɛrɛ nya waydɛ man dɔɔndɛ man dɔɔn man dɔɔndɛ. Ala ɣöö ko̱r gɔaa gɔaa na wi̱c nuääri ci kɔn mi däŋ ni bi kɔn ben kum rɔ no. Ji̱n gat ki̱r a ci la tim mi cɔl i̱ man nuäär diaal man nuäär diaal cu lɛ kɛ lat da̱a̱n. Ala ɣöö ji̱ lam ni bi ma ki̱r bi raan ka̱m cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ rɛydɛ. Kä bi raan ka̱m duerɛ. But mi kä mi raan duerɛ cu mat cu nyi̱r mat thi̱n ci ɣän kɔn ɛ ki̱r. Kɔn ji̱ ram ni thɔth ɣän kɔn ɛ ki̱r ma yar kɛn kɔn ɛ bɛc bɛc koth la raan duɔ̱ɔ̱r lat bi nyi̱r mat thi̱n. Nyi̱r ɛ nyi̱r ɛ puɔ̱nydu kɛn guur dɔɔŋ. Kɛ lätku tin gɔwdɛ ci lenyɛ. Bi kɔ mat ji̱ rikä. Kä ji̱ lueek ni raan cu rɔ lɛl nɔ. Kɔ ci lɛl man wä dɛl cu ta̱a̱ kiɛr cu yi̱k. Kɔ kiɛr jɛn ci kɔn cäkä la ti dial kɔ lan wä kiɛr nyiŋ kä cieŋ ka latdä. Kɔ cieŋ mi ci lɛl kiɛr lan a cäkä. Kɔ wi̱i̱dan thɛ thuɔ̱k gäthin. Ala wä cak cak. Thɛ ram biɛ jiök bä ŋu la wi̱i̱ kiɛr ɔ bɛ rɔ dee ci piny thiaŋ kiɛr ci cieŋ kuɔny kiɛr. Ci luaak Kuɔth tɛmɛ te thin ɛ kiɛr. Ci da̱k bä kiɛr. Ɛŋa? Kɔ ji̱ num mi ti ŋuɔ̱t dee kɔn ŋa̱c gua̱n nɔnɔ kɔn lo̱k kɛn da̱k ciek. Kä lo̱k kɛn kuën ciek mi kɛɛ. Lo̱k kɛn ciek mi ca dhɔm la dee cuathɛ kɛ ga̱th kula dual na gua̱n in da̱a̱bɛ. Kɛ kuäär wi̱c. Ba kul luɔc duundɛ. Kɛ thil ram mi kuɔn dapdɛ. Cäŋ cɛ jiäk kä nɛy diaal. La ran jiök käm niɛ cu ŋa̱r ŋa̱r Kuoth kärɔa bi ŋa̱r ŋa̱r kɛ kua̱c ɛ gua̱n la yiëë naŋ thi̱n. Kä kua̱c ɛ luɔc cɔ̱ɔ̱n thi̱n kɛ rɛl. Ɛ jɛn bi kɔn luɔth nɔmɔ raan ci rɔ lɛl lak cir kɔn ɛ jɛ. Mi ci raan ɛ cɔl man nuäär diaal bi ma cuer ɛ wec cuɔ̱ɔ̱n nan kɔn diaal ɛn raan a jek cuɔ̱ɔ̱n ɛ ku banɛ kulɛ cɔl wec nuäärä. Ɛn raan a ka̱m kɛ cuɔ̱ɔ̱n rɛydɛ. Ram mi ci ben ɛ jiäk. A ca kuoth kɛn jɛ. A la riɛl ni jɛ kä. Bi kɔn kulɛ cɔl wec. Wec gɛ na cikɛ jɛn. Mi lɔ kɔn ya kuoth na ca car min ca ilom a ŋak tɛn mɛn ni nɛnɛ ti̱nɛ. Ci ji̱ ŋak ci nɛ mi nyɔk lil wecdan bɛ thil ram mi duɔth ni jɛn. Jɛn muɔ̱ɔ̱k kɛn duɔth ba kɔn lɔ joc. Cäŋ lony bɛ kɔn joc. Kä moc yɛn a wä dol piny gua̱a̱th kɛl. Bia kɛ moc kɛ thuc, bia moc kɛ bɛɛr gua̱ndɔɔŋdan. Ɛn raan tëë cuɔ̱ɔ̱ŋ. Mi cɛ duɔ̱r dui̱r bia jiök i̱ duɔ̱r bät ci jiäkni ji̱n. Bat lo̱k ni ba lɛ nyɔk lil ɛ ŋak kä bi lɛ wä loc thi̱n ruun kä jiäkä. Ram mɔni ci lo̱ŋni jɛ rial ni jiäkä. Ala wä mi tëë cuɔ̱ɔ̱ŋ käm ni cäŋ ci maar, cäŋ ci nyi mo̱o̱th, cäŋ ci nyi dɔ̱muɔɔr, cäŋ ci nyi muɔɔr käm ni cuɔ̱ɔ̱ŋ mi lat ni thuɔ̱k. Juɔ̱ŋni mɛ ci lat ni thuɔ̱k ɛ thi̱n. Bat ci thuɔ̱k kɛ li̱w. Tha̱a̱ŋdɛ te thuɔ̱k thi̱n, thuɔ̱k tɔɔtdɛ thi̱n mɛ ci latdɛ. Bat di̱t ni kacdɛ. Bi jiök kac ma mat ɛ thi̱n jɛ. Ɣöö tëë mi lo̱k ɛ gua̱a̱m bi jiök kɛ jɛn a lɛl kɛn ɛ ko̱ ci bi lɛ lo̱k ɛ ni muɔɔr. Run wä ben ram bi ji̱ la̱th thuɔ̱k kɛ li̱w. Bat mi lɔ kɔn min kuänh raan. Ba da̱k ɛ luaak Kuɔth. Wec ɛ lɛ kɔn a cɔl ɛ wec nath wec ci da̱k already. Ko jɛn ci kɔn riɛk nɛ luaak Kuɔth kɛ yɛ. Ɛ wec nath da̱k. Wec nath cɛ da̱k. Luaak Kuɔth cɛ da̱k nyɔk banɛ kulɛ wec banɛ wä thi̱n. Wec Kiɛɛr mi thil yi kɔm. Mi kui̱c dueny ma ca yi moc kɔm. Nuɛr community guam mi ci thuɔ̱k lar. Tëë gɔw di lat mëë thar ba kä deny kɛn diaal kä ba ji̱ jiök ci duɔ̱p nyɔk lät kä ci jiäk ci kɛn la ŋa̱c bi kɛn go̱r yɔk run waŋ. Kiɛ bi kɛn lɛ go̱r thaar. Mi ci jiäk luaak Kuɔth. Bi tɛk gua̱a̱r dɔ̱ŋ bi wä gua̱a̱r thi̱n bi wä gua̱a̱r kä Nuɛr community. Mi ci lɛ wä jiäk nyɔk kä Nuɛr community bi lɛ wä gua̱a̱r kä Jubɛ. Wä Kiɛɛr. Mi ci lɛ wä nyɔk jiäk bi lɛ gua̱a̱r kä Africa. Mi ci jiäk bi lɛ ben gua̱a̱r kä human being. Gua̱th diaal go̱r kɔn naath thi̱n. Mi cia da̱k yɛ raan luaak Kuɔth kɛ ruac luaak Kuɔth bi ŋa̱c go̱r yɛ kä Nuɛr community. Nuɛr community ci cɔl luaak Kuɔth. Mi ji̱n kuäär Nuɛr community ci ji̱n kuäär luaak Kuɔth. Rik tin ci lät ɛ community ki̱ni kä ki̱ni cop rɛy luaak Kuɔth ba ci cop rɛy luaak Kuɔth ni wei. Wi̱c mi ci na puɔ̱t thi̱n. Thil ram bi lɔ pal luaak Kuɔth. Ku ca ji̱ kɛ joc ca luaak Kuɔth lɔ cuath. Wi̱c gaŋa na ca joc thi̱n ku bɛ kul te ji̱ luaak Kuɔth kä luaak Kuɔth bɛ te thi̱n ca bi lɛ cuath. Luɔ̱k kun kɔn dɛr ca kɛ cuath. La wä Nuɛr community kɔn rial rɔ kä kɔn ci yär rɔ. Ɛ kɔn ŋäc baal yodan ɛ kɔn ŋäc yɛn ɛ gat ɛ kɔn mi ca dap gɔaa ni kaar cumɔ kä kɔn. Thilɛ gat mi ba kuany raar ni rɛydan bi ji̱ kɛ rɔ pal piny. Is X. Ɛn dan bɛ kaar ɛ thiec. Kä ci kɔn ɛ go̱r. I̱ bi raan ɛ kulɛ ben jiök ci kaar ɛ thɔl kɛ ro̱o̱m mi käm ni ɛ kuäthi ɛ i̱ raandɛ. Ŋäc kɔn kar kɔn. Ɛ kɔn ci rɔ lɛt ciek kɛ kɔn Chinese. Mi ku raan threat kä Nuɛr community ŋäc yi wec Nuɛr däk ɛ ji̱n. Ku ram mɔ ti raan. But mi lat in thok mi dee kac tɔt mi naar pal piny ba gua̱a̱m wi̱i̱ thi̱n kɔn nɛn. Mi wi̱i̱ gua̱a̱ thi̱n cop bɛ tɛk gat mi jiɛɛr rɔɔdɛ mi ri̱cdu. Bɛ tɛk gua̱n, bɛ tɛk gua̱n lenɛ, bɛ tɛk nyawaydɛ, bɛ tɛk ram daapɛ, bɛ tɛk cɔwdɛ, bɛ tɛk nyiman, bɛ tɛk ciɛkdɛ. A jɛn da̱ŋ Nuɛr community kän ɛmɔ. Ala wä raan a ka̱m kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ wä wec tëëk ruac ɛn raan tëë ruac kɛ wä bɛ riet wi̱c inɛ mɛ jiäk. Raan ca pen wä nɛnɛ lar duɔ̱ɔ̱r mi ji̱n kuäär bi raan jiök mi ci lat i̱ cɛ liŋ ji̱n ŋa̱k. Nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ nɛmɛ kɛ thuɔ̱k. Nɛmɛ kɛ nɛmɛ diɛ ki̱n kɛ nɛn a gɔaa kɛ wä ki̱n kɛ nɛn a gɔaa kɛn ti kɛn ti kɛn ti bi raan ku pal piny ay. Bɛ luny jɔk. Ɛn kan gulɛ rɛy cie ma kä yɛn ɛ gua̱a̱ ti thi̱n gula jɛn gua̱a̱ gɔaa ni jɛn lɔ̱ŋ Australia Gambɛl nɛmɛ cɛ jiɛɛk. Wec rɛy cu lam thi̱n ɛ ji̱n ɛ mi maar kɔn la lɛl kɔn luäk kɛ kui̱ maaradan. Ŋak puɔ̱ɔ̱dɛ cɛ wec cɛ mɛth tap kɛ buɔ̱m ɛ tɛcɛ lɛl yɛl amat buɔ̱m dɔ̱ŋ bɛ liŋ ko̱ ti diaal lät kɛ buɔ̱m. Mi thil i̱ buɔ̱m ba nyuŋ naŋ. A jɛ rual kɛ mɛ ɣöö dhɔɔl mi cikɛ jɛ wä kɛ luaak Kuɔth kä ci lom nɛy kɔn manakiɛn kɛ ɣöö kɔn cieŋ daap raan ɛ gat. Kɛ kɔn dɔŋ. Ɛ kɛ dɛm nyier ti pay rɛ jiɛc gaat. Bɛ ben kɛ energy diɛn kɛɛl kɛn ɛ kɛ tɛɛr ɛ ko̱r ɛ kɛ gaŋ nɛy kɔn manakiɛn. Ɛ kɛ ci lom nɛy bikɛ nyiɛk kɔ pɛl. Ɛ kɛ gaŋ ni lɛɛn kɔ bi nɛy nyuur rɛydiɛn bikɛ nyiɛk kɔ kulɛ kuän. Ɛ kɛ la la̱a̱t bikɛ nyiɛk kɔ luäŋ kɛ rum. Ɛ jɛn ɛ kuɔ gal luaak buɔ̱m palɛ. Wec a ŋa̱c kɛ wun a thi̱n cikɛ mɛn. Ɛ jɛn gua̱a̱ bi ruacdä bɛ gɛk thi̱n ɛmɔ ni mi wä raan ɛ wä jac. You right. Ku ruac cä lat ɛn cɛ dee cuɔm kɛɛliw ni mi ɛ cuɔm kɛɛliw ci ɛn Jesus Christ. Ɛŋu dee ka̱cni ka̱c kɛ jɛ mɔni. Ci ɛn Jesus. Thil ruac mi la human being mi la cuɔm kɛɛliw. Kä thil mi laarä mi nhɔakɛ ni ri ŋuan ɛ kɛn. Mi lat Kuoth ɛ jɛn ɛ cum. Ko mi laar Kuoth ɛ cɛ gɛr, cɛ riet ɛ cɛ lar cɛ loc jɔk. Kä ŋuɔ̱t kɛn Kuoth cɛ kɛ gɛr kä puɔ̱nydɛ cɛ rɔ gɛr. Kä jɛn cɛ yier na rial na kɛn Kuoth kä mi cɛ jek töl ɛ ciötdu bɛ ciötdu töl. But Kuoth mi ca kuëth i̱ raan cɛ ciötdu töl. Kuoth Kuɔth ɛ jɛn jiɛk kɛ Kuoth kuëth na kɛ liaa. La wä ji̱n gat kui̱ ruac lunyni kä la video again. Kɛ cuk mi ci lat kui̱ gat mɛ nan a threat, a threat. Ruac mi ci gaak kɛ nhiam tukdɛ. Bi raan mɛ cuer ɣöö mi wi̱i̱ wi̱i̱ a guutdɛ la ti gɔw. Kä mi ci gɔaa, mi ci ruac gɔaa kɛ nhiam bɛ ben jiäk dɛɛr. Thil ruac mi dee raan a tuɔk kɛ jiäk bɛ wä guur kɛ jiäk. Ala wä threat from the beginning all the way to the end. That mean a threat. Ala ci gat ci thil bumä Gatluak wi̱c. Kɛ wee ci gat wi̱c kä ci time dɛ ci nyuth. Mi wa Gatluak nɛn kä picture yɔ ɛ time dɛ a generation dɛ. A jɛn dee tɛm dee ko̱rɛk mi ca lo̱k bɛ ko̱rɛk dee ko̱rɛ tɛr. Kä mi cɛ wä lat jɛ kɛ ruac ti nɛy dee liŋ kɛ ruac. Kä mi ka̱n liŋ ruac ti nɛy dee liŋ ko̱r. Kä dee ko̱r tɛr dee luäŋ tɛr. Kä thil ram dee jiŋ tɛr ko̱r ko̱r gat wec cuɔ̱ndɛ kɛ time dɛ. Ala jɛn, jɛn gua̱a̱ndan, jɛn gua̱a̱ndan bä cuɔ̱ŋ thi̱n ji̱n gat kui̱dɛ cä kɔn cuɔ̱ŋ kui̱du kä ŋuɔt kui̱du bä. Kɛ ɣöö ka̱n mi tuɔk bi nakä pan gak jɛn kulɛ jiäk luaak Kuoth. Ŋuɔt bä ta̱a̱n kä supporter. But ɛn raan tëë cuɔ̱ŋ kä bi duɔl lar kä ba lar nɛ mɛ mɛ ca lar ŋa̱k ɛ jɛn gua̱a̱dɛ. Ɛn ba kɛ jiök ni ji̱ mi ci Gatluak Bum Pal lar ɛ jɛn exactly min ŋäc Jesus Christ puɔ̱nydɛ. Mi kual mi kul te Christian te mi ja̱a̱l kɛ rɛy ɣɔaa Jesus Christ mi ca lar Gatluak Bum Pal ŋäc yɛ. Ɣöö ci thuɔ̱k. Ku Bible ka̱n luäŋ a li̱eŋ is true. Bible min rɛydɛ ku mi ca luäŋ a li̱eŋ ci mɛn dee dak. Ci raan diaal thol yio̱w i̱ ɛ pastor kä America ŋuan kä nɛy bä kul naŋ wa luak Kuɔth tɛth kä Africa kɔn nɛy naŋ a yio̱w kä nɛy kɔn kɔn ji̱ America go̱n nɛy luak Kuɔth kä thil luak Kuɔth mi ca tɛth. Kä dam nɛy te ni kɛ gaat. Te ni kɛ third generation. Third generation kuɔny nɛy ni yɛ. Cikɛ community däk cikɛ nɛy diaal naŋ luak Kuɔth. Kun nɛy la naŋ na gaat kä ma gaat bä nɛy la gaat bä däk ki gaat bä rɔw ki gaat dhil kɛn tekɛ preach at the same time. Ci wä luak Kuɔth ci community däk. Kɛ ɣöö Nuäär bi raan lɛl kɛ business ɛ mi cɛ thil community kɛ community mi wä te thi̱n bi ŋuɔ̱t te thi̱n. Ca yɛn kual däŋ Nuäär community bi na kulɛ luak Kuɔth kɛ ɣöö di ba na kulɛ use la ram thil yɛ area. Thil yɛ kɔr. Kä yɛ ci wä ji̱ rɔ nɛn thok ba lar yɔ mi wi̱i̱ lar ba i̱ threat bi cu wä dual bi cu wä biɛ duel. Jɛn jiɛk kɛ Nuäär community kɔn ni diaal kɔn tin bit kɛn diaal ci wä nhɔk kɛn min ca lar gat kui̱ ruac. Kɛn kiɛ min tek rɛy Christian tek ci jɛn duniɛn dual. Ko ba i̱ threat. I̱ cu ben gua̱a̱ pa̱a̱t kɛ bi kɔn nyieny. I̱ cɛ wä ben luaak Kuɔth dan ɛ ja̱ŋ ɛ jɛpɛ ɛ ŋak. Ci na cu dual ca lom ɛ ŋak. Ɛ tëë nɛnɛ ba bɔr diaal bä lat bi cu dual bi rɔ cu tɔw. No. Wec Nuäärä mi ci raan kueth ca i̱ lom ɛ ŋak la mandɔɔŋ mandɔɔŋ dɛ jɛn ɛ kɔn tuɔk loŋ ɛ puɔ̱nydɛ kɛɛl mɛ gaat kɛ mɛ nyɛr ɛn daap ɛ ka lum. Cɛ cuɔ̱ɔ̱n dee ka̱m raar wec nath kɛ jɛ. Mi wee kueth ci dak puɔ̱ny ciek dee cɛ dak thilɛ ciek. Ci yɛn ba na threat kɛ jɛ. I̱ cia juɔc ŋak ci dual kɛ ŋak, no. Kɛ kɔn nɛy dɛ na that mean ram mi ci dual kɛ ba̱r kä kɔn. Mi gat ram raan. Juɔc kɛ nɛ kɔn ji̱. Kɛn jɛ Gatluak Buɔ̱m Pal la bɛr. Kɔn diaal ca juɔc kɔn a bɛr. Kɛn Gatluak Buɔ̱m Pal mi nyiŋ kɛ jɛ kɛ bɛr kä ruaadɛ ba juɔc. Te kɔn i̱ kɔn Nuäärä ni ɣöö ci kɔn dual i̱ ci kɔn rɛ kök bɛr. A jɛn the whole Nuäärä kɔn. That mean bɛ mi go̱o̱r ɛ lar bɛ lar. Kɛ ɣöö tɛɛr ɛ ko̱r ɛn wec. Welcome to my life. 2025. Happy New Year. Te kɔn kä pay rɛw dɛ kä ruɔn. Ɛn i̱ jɛn.